le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Fia faaaogaina fuaiupu na faitauina mai le feagaiga tuai e fai ma matua o le a ou toe faitauina. Faauta o le fanau o le tofi lea mai le Alii, o e ua fanau mai, o le taui lea mai ia te ia. E pei o ufanafana i le lima o le toa, e faapea lava atalii o taulelea. Amuia le tagata ua tumu ai lana utu, e le mamā i latou pe a latou tautala i le faitotoa ma e ita mai. O le manatu autu ua tuuina mai e le tusi a le Au Taumafai e faapea, o fanau o meaalofa mai le Atua. O fanau o meaalofa mai le Atua. Children are gifts from God. E le mafai taulia meaalofa eseese mai le Atua mo tagata. A o loo fia faamamafa e le autū meaalofa mai le Atua e ala mai i mea nei o fanau. E i ai e faamanuiaina i se fuainumera iloga o mea nei o fanau. O nisi e tasi lava, ia, po o le leai foi. O nisi foi, e vae tama mai fanau, ia pe maua foi ni fanau tausi. Ae i ai le manatu, po o le a lava le auala o lo o taoto mai ai fanau, o lo o fia tuliloa se agaga o lo o afifi i le lagona faatusipese e tusa ai ma le Salamo sa faitauina, po o le pese lea a Solomona. E faamoemoe le taua o le tofi ma le maualuga ma le malosi o le taui i le faafaileleina o fanau ma lo latou taunuuga e oo i ai. O lona uiga, e lē tau ina i ai o fanau, ae ia tausia lelei ma faapelepele ma lelei so latou taunuuga. E ao ona aoao fanau i le poto ma le mata'u i le Atua. E pei foi ona faaamuia ai o le fai salamo i le tagata fanafanaū. O le tagata po o le toa manumanu ua tumu lana utu i ū e aogā mo le taua. O ū fanafana i lima o le toa, o se taimi taua tele, auā o se gaioiga i le ogatotonu galemu o le taimi tau o so o se toa fanafanaū. O le taimi lea o lo o tuu atoa le mafaufau ma le malosi o le toa i le faloina po o le memeʻiina o le ū ina ia fetaui lona saosaoa ma lona faasagatonuina ina ia taunuu tonu i lona faamoemoega. E faamoemoe tele i le malosi o le toa. E faamoemoe i lona onosai. E faamoemoe i lona lototele ma ia lē palaai. O le faamoemoe ina ia taia le fili ma ana au. Auā uiga masani lava o le taua, a tautonu ū, e uma ai lava ma le taua ina ua solomuli le fili. O lona uiga, o le a leai se fetaʻiaiga e faaaoga ai tao ma pelu. O le taua lea o le au fanafanaū. O i latou e to'a i ai le autau, O le tetee muamua lea i le fili, ae mafai foi ona avea ma tetee mulimuli ma maua ai le manumalo i le taua ma le fili ma ana au. I le molimau a Mareko, e na o fanau ua faatusa i ai e Iesu Keriso i latou o i le Malo o le Atua. O le ala foi lea o lona siitia o tamaiti i ona lima, ma faaee i ai ona aao, ma faamanuia ia te i latou. O le maualuga lea o le faapelepeleina e Iesu Keriso o fanau. E ui ina le amanaia i totonu o sosaiete o lea vaitau, e talitonu foi le mafaufau e faapea foi i nei ona po. E finagalo le Atua e fofoa fanau i lona tumu atoatoa i ala ua uma ona faataoto e Iesu Keriso. A le finafinau ma tu sagatonu le faafaileleina o fanau, e faaletonu le taunuuga. E le māmā i le fai salamo le taua o le tiute faamatua, auā o le manuia o fanau o lo o i lima lava o matua. E faamoemoe i le aoaoina ma lo latou faatonutonuina ina ia ola ma matatau i le Atua. O le galuega e faifaipea i le onosai ma le mafaufau lelei. E faatonu folau ai le savaliga faale-faatuatua a nai fanau. Aua le fiu, aua le faavaivai. E masani ona malolosi ma atamamai loa fanau, vaivai loa le faatonu. Ma pei ai a oo ina faatonu mai e fanau o matua. Le fanau, pe ua tou atamamai lava ma malolosi, e tele lava le silafia ma le iloa o matua, ona ua uma ona savalia e matua le tele o luitau ma uiga o le soifuaga nei. O matua o sui vaaia o le Atua i totonu o aiga kerisiano. Peitai ane, ua tele foi toa le popoi ua toilao ona o le vaivai. Ua le tu ma tau le taua, ae ua tu i luma o le faamasinoga ona ua toe gausia a latou u. Ua ifo toele ma malolo, ae galo le taua ina ia tuli se ai o le manumalo, aua fanau ma tupulaga lalovaoa. Ua avea ma ala o le tumutumu ai pea o le toomaga mo e puapuagatia, po o le faataua o le ola. O fanau, e le o ni meaalofa tatou te pule ai ma le le tatau, tusa pe vaetama pe fanau tausi. O le foai a le Atua, o le tofi, o le taui. A fana e pei o le u i le lima o le toa moni, le toa manumanu, e manumalo ai ae. E manuia ma faaeaina. Lea e manino ia Mareko Sa tausolomua i soo o Iesu i le teena o tamaiti ne i latalata i le mamalu o Iesu Keriso. A o le mamalu o Iesu Keriso lea ua tatou manino, e puipuia ai aiatatau o tamaiti po o fanau. O le puipuiga ina ia pale feagai i latou ma le Atua. O lona uiga e malu fanau iā tatou. E manuia fanau iā tatou. O i latou o lumanai o aiga, nuu, ekalesia ma le Malo. Aemaise ai le faatuputeleina o le Malo o le Atua. O Iesu Keriso o le toa manumanu, o le toa o toa, ua ia faataoto lo tatou ala i Malo e ala i lona soifua ma lona maliu ma lona toe tu manumalo. Ua fai ma faataitaiga mo tatou le au kerisiano mo le Malo o le Atua. Tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.